Nilikuja na suti siku ya micro mkaniambia imeshonwa na material ya kiti nikio moji karagira. Na nitwacokereria wega mwiroreri. Oh yes. Na Steve aragitwira ni akoragwo na hidden talent. Ona gwikaga tizi na guitar dona ni ukurigwo G-Clef nikio nyuma na gakapo gakagetagwo gakiria gatiuna. Ka guitar ugetha G-Clef mwena wa semi quiver. Na riu tondu wi keyboard ni uragituonia tuna ya gwika atia. Keyboard I am the key master. Gorigithiria rwimbo ruriku. Ninyite mwana mperi ngekira Justin Bieber back tune. Akothenia arajeta no ndire thimu nigo ndimumakie. Haja. No nigie rwage koyo TV. Gwekire tune riku. Haya, oirio kwenda iria wi comfortable nayo twende kazi. Rwimbo rwa ngorigithia mwiriri witu CD ekuhe o mothe ndiraina rukirugagwo ni gathe wa Jeremy na KRM na producer koguo ngenda CD cio utwethie tutigwagwaga titagoko kumagwo. Ni kwenda backup yakwa? Ni kuria doria ndiugite ni ngwikira utanjirite sawa sawa. Ngai teithagia ciana ikareka cikambarario cirikane yambararie uthamakine waku. Tukinde kario maundu maya. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ateithagia mambesto na gateithia gathe, agateithia KRM Ngai witu ni Ngai. Steve Kegonyi wa shosho nake ni ateithikite, ungemwihoka wega onawe ni aguguteithia. Asa atiga kuneana kwi jeshi. Kenyoneka niwe maundu maya. Haya hihinya ringi. Ha. Weine o hanini gifungo kimwe. Heka ndurenda go test haya. One song. Haya gifungo kimwe. Mwana mbeli mayaye, mwana mbeli mayaye ko, mwana mbeli mushikulira. Asha, itaki kwirite otige. Heka ndurenda go test. Ndetigwo. Ria muthia. Usijaribu Yesu na sigara baridi. Haya. Totigire. One, two, three, chamora. Cha. Hau ni hogoda go test na ridaki ono kiri chonjo. Shakorire washo mugoda. Thank you. No kiria wageneria. Ndakanyanike mani. Reke tu ngonike tondu ni watoinira wega na wakiambiriria wega na keyboard. No rwimbo rwakiingira ngoro-ini. Ndariganirwo niguo. Wariganirwo ni keyboard wambia kuhura makofi. Nĩ wana wa mũciarĩre mamu. Ti kwenda gwakwa. It is not my wedding, ti wedding wakwa. The son of grandmother.